محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وآل بيته وبارك وسلم. خصوصا إلى جميع الملائكة المقربين والأولياء والشهداء والصالحين، وخصوصا إلى سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني، وخصوصا إلى أرواح كي عبد الله بن حسين، Nyai Hajah Hasanah بنت عبد الغفار، كي حاج بكر عبد الله، خصوصا إلى المؤلف هذا الكتاب المرحوم السيد أحمد الهاشم، مدير معهد الفؤاد الأول وولي المعهد بالقاهرة، وخصوصا إلى المكرم كي حاج أبو سيوف بن عبد الله، كي حاج أحمد بشير. قدس الله سرهم. يا علينا بشفاعة رسول الله. اللهم يسر أمورنا، اقض حوائجنا يا الله، واستر عيوبنا. اللهم ارزقنا علما نافعا. شاء الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Hadis 1498. وروى bân ariwayat الشيخان pasèra dua syekh. عن أبي هريرة, hadis katotor dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, panèka adhâbu pasèra Kanjeng Nabi. Adhâbu pasèra Kanjeng Nabi, يقول الله تعالى, dâ' kadhâbu يقول الله تعالى. Berarti mon bâdâ ciri-ciri hadis nga' nèka, nèka nyamana hadis qudsi. Mon Rasulullah ghi' menyertakan قال, setelah dhâbuna Rasulullah, menyertakan قال الله تعالى otabâna يقول الله تعالى, berarti nèka bânnè hadis sè lakar dâri Kanjeng Nabi, tetapi hadis qudsi. Napa hadis qudsi? Dhâbuna Allah sè langsung dâ' ka Rasulullah tanpa melalui malaikat Jibril. Dari Allah melalui malaikat Jibril, dari malaikat Jibril baru turun ke Nabi Muhammad, itu disebut dengan Al-Quran, kalamullah. Beda dengan hadis qudsi. Nèka ciri-ciri hadis qudsi. Berarti hadis qudsi nèka dhâbu Allah langsung dâ' ka Kanjeng Nabi. Napa dhâbuna Allah? "Ana dhinèng sèngko'," dhâbuna Allah, "عند ظن عبدي," panèka mongghu sangka'an kabulâ sèngko'. Otabâna mongghu nèka menurut. "Ana dhinèng sèngko'," dhâbuna Allah, "عند ظن عبدي," panèka menurut sangka'an kabulâna sèngko', dhâbuna Allah, "بي," dâ' ka sèngko'. Dhâddhi, apapun yang dihasilkan ataupun diperoleh oleh seorang hamba nèka menyesuaikan ataupun ketergantungan atas sangkaan seorang hamba kepada Rabbnya, kepada Allah. Ti ampèyan adu'a sebanyak mungkin, otabâna sehusuk mungkin, tapè neng è atèna ampèyan nèka ta' yakin bahwa akan diterima, ta' yakin akan memperoleh napa yang diharapkan ataupun dicita-citakan ampèyan, nèka ta' bhâkal ngaollè ongghu. Karena mangkèn ampèyan ta' yakin. Ghân ka'dimma yakinna ampèyan, sangkaan baiknya ampèyan dâ' ka Allah, bahwa Allah akan menerima segala urusan otabâna segala keluh kesahnya ampèyan, otabâna semua doa yang dipanjatkan ampèyan, ghânèka kesemuanya ketergantungan otabâna sangkaan baiknya ampèyan dâ' ka Allah. Nèka sè èkoca' optimisme. Optimisme, ampèyan optimis, yakin Allah dengan Maha Rahman Rahimnya, Allah dengan Maha Bijaknya akan, napa, memberikan otabâna mengabulkan napa permintaan otabâna doanya sampèyan. Ampèyan ngèdhing otabâna mungkin onèng dâ' ka carèta-carètana orèng lambâ'. Orèng lambâ' nèka, bhender. Nèka du'ana kala komo', kala fasèh ka orèng mangkènan. Tapè orèng lambâ' nèka semuanya nya'-bânnya'na keramat, bhender. Anti pangocap, keramat, du'ana katarèma, matèna dhâddhi bhuju'. Bânnya' orèng matè nèka ta' dhâddhi bhuju', ten. Artèna bhuju' ka'dissa', anapa ma' ngoca' bhuju'? Polana orèng lambâ' nèka bu-sobbhu pondhu' toju'. Kaulâ bân sampèyan sobbhuna bilâ? 5.30. Napa polè bilâ palèmanan? Sobbhuna para' bân duha. Apolong. Sobbhu 7.30. Abhâjâng neng è ampèra. Ètemmo mon tatangghâna. Apa ma' bâdâ duha qunut, ra? Tanya, arowa duha ma' bâdâ qunut, arowa bânnè duha. Apa? Subha. Sobbhu èlakonè neng è bâkto duha. Nèka dhi'-andhi'na bhender. Mon è pondhuk nèka pasèra sè ta' alèma? Sèyang malem tasbih èpotèr. Kètab èkeppè'. Surban èkasaong. Songko' ajhi ta' lepas-lepas. Songko' potè, kalambhi potè, sarong potè, kèng sandal pèra' tadâ' sè potè. Sè anu mellè kèya. Obu'-obu'na èsemmèr, papotè kabbhi. Terro èkoca' orèng alèm. Padahal orèng alèm nèka bhender, bânnè masalah kaghântengan otabâna masalah pakèyanna. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "At-taqwa hahuna." Takwa itu ada di sini. Bânnè sakitnya tuh di sini, bhender. Artinya, takwa itu ada di sini. Artinya, bâdâ neng è atè. Nah, takwa itu kemudian membias otabâna terpancar dari perbuatanna kaulâ bân sampèyan, dapat dilihat dari perbuatanna bân perkataanna kaulâ bân sampèyan. Walaupun du-nondu, kalambhi potè, songko' potè, sarong potè, sandal potè, dan jam tangan potè, tapè atèna ta' takwa, ta' bisa, ten. Ca'-caca'anna bân sarombân. Kalakowanna bân sarombân. Kalakowan-kalakowan sè matersinggungan dâ' ka parasaan otabâna sè masakè'an dâ' ka atè, nèka ta' èpèkkèr, ten, la sè èkoca'aghi. Orèngnga ghântheng, misalkan. Kèng pas èkoca', èkoca' pètè' temmo. Orèngnga ghântheng, èkoca' jerapah temmo. Orèngnga ghântheng, èkoca' pennyo. Bâdâ ka'iyâ orèng alèm pènter alèm, bâ èkoca' bu. Ma' lebur ampèyan maperasaan orèng laèn, bhender. Mon kolè' nèka, bhender, dilukai dengan pedang, nèka masih bisa dicari obatnya. Kèng mon pon atè nèka bisa èlokaè kalabân cacana ampèyan, hendak ke mana obat dicari? Mangkana sènga', acaca jhâ' bân-sarombân. Napa polè nèka bhindhârâ santrè. Mon caca otabâna tèngka pola sè kèra matersinggungan otabâna parasaan napa polè masakè'an dâ' ka atèna orèng laèn, ghânèka jhâ' kalako, bhindhârâ. Bisa dipahami? Ngghi. Nèka bentuk sangkaan kaulâ bân ampèyan sebagai seorang hamba, sangkaan baik, berprasangka baik kepada Allah. Dhâbuna Allah, "Sèngko' rèya menyesuaikan. Engko' rèya ca'na kabulâ, mon kabulâ ghellâ' yakin dâ' ka sèngko', apa parmènta'anna kabulâ bhâkal èberri' mon sèngko'." Kèng mon ta' yakin tekka' kosè tanangnga èpalè'-palè', otabâna kosè komo'-komo', otabâna aèng mata kosè kapandi, tapè ta' yakin jhâ' Allah nèka Maha Kuasa, Maha Berkehendak, Maha dari segalanya, ta' bisa. Nah, pendapat lain mengatakan bahwa misalkan ampèyan nèka dalam kondisi orèng sè sanget jhubâ', otabâna berlumur dosa, dosa dari merek A sampai merek Z, Èlakonè mon sampèyan kabbhi, bentu'na dosa kora. Bâdâ merek kan dosa kan? Merek A, merek B, merek C sampai Z. Èlakonè mon sampèyan kabbhi. Tapè di suatu saat sampèyan kèngèng hidayah, sampèyan di suatu saat kèngèng petunjuk, pas kasta, ta' ngolangana polè, atobhât kalabân taubatan nasuha, pas di budina, nèka catatan penting. Di budina sampèyan yakin bahwa Allah nèka punya sifat Rahman Rahim, Maha Pengampun, Maha Penyayang, sampèyan atobhât ongghu, insyaallah sampèyan pagghun katarèma. Intinya, pada keyakinan kita, pada prasangka baik kita kepada Allah. On. Wa ana, dhinèng sèngko', dhâbuna Allah, ma'ahu, panèka abhâreng abdun. Ma'ahu panèka abhâreng abdun. Sèngko' rèya abhâreng, selalu bersama dengan hamba, seorang hamba. Mangkana dhâbuna Kanjeng Nabi, insyaallah manabi ta' sala, kalerressan Kanjeng Nabi nèka bâdâ neng è Gua Hira sareng Sayyidina Abu Bakar. Dhâbuna Kanjeng Nabi, dâri Allah langsung, "La tahzan, innallaha ma'ana." La tahzan, jangan bersedih, jangan takut, sesungguhnya Allah bersama kita. Ti Allah nèka, manabi dâri penjelasan-penjelasan orèng-orèng alim, nèka asemma'an bân ora'na lè'èr. Kèng kaulâ bân sampèyan nèka ta' onèng. Kèng jhâ' pas apèkkèr ghi, "Enga' apa Allah, ya?" Ca'na semma'an bân ora'na lè'èr. Jhâ' mèkkèr sampèyan, enga'. Dalam ilmu tauhid dijelaskan, "Tafakkaru fi khalqillah wa la tafakkaru fi dzatillah." Berpikirlah kalian tentang ciptaan Allah, tetapi jangan pernah berpikir tentang zatnya Allah. Silakan sampèyan berpikir, otabâna nalèktèki kakowasaanna Allah, silahkan. Èlong ma' bisa èpadâ bâbâ, ya. Allah kobâsa ongghu, misalkan. Jhâ' sè ngapadâ attas, bârâmma bilâ jhân-ojhânan, misalkan. Apèkkèr. Tanang ghârighi' bisa aleppet-leppet, bisa nga' nèka-nga' nèka. Bârâmma misalkan èpaghârâ terros sareng Allah, misalkan. Anapa bilâ ngakana ta' ambu tampèlèngngaghi ka colo' ghi. Ta' bisa apelko', ten. Bâ' anèka, anèka sokkorè, bhender. Ma' bisa, ya. Mata rèya dep-keddebân. Dep-keddebân nga' nèka, nè. Pès bi' sampèyan kadhâng ghunaaghi ka bhârâng-bhârâng sè ta' bhâghus. Bilâ atemmo ka bhâreng sampèyan mapeler sakonè' nga' nèka. Engko' ta' bâbâjâ kènè. Kènè ka keddipan berbahaya. Kènè ka pèkkèr sampèyan. Mè' bisa ya engko' asèla, mè' bisa ya engko' ngonjhur. Jhâ' sènga' èpaghârâ terros, ta' bisa asèla, ta' bisa asojud. Èngghi ngathak padâna robot, ro. Onèng ka robot, sampèyan? Sowara sèyang malem, ma' bisa ya ta' korang-korang pagghun nga' rèya. Jhâ' mon radio otabâna HP otabâna TV sekalipun, mon tadâ' setrumma, anèka bisa napa? Bisa-bisa lèrè. Ghâmbhârrâ bisa-bisa ta' jelas. Tapè anapa? Sowara ghun-pagghun. Padahal èghuna'aghi terros. Nah, anèka pèkkèr sadhâjâna. Mon ampèyan mèkkèr ka sadhâjâna, onèng bahwa kaulâ nèka semuanya serba lemah, sementara Allah adalah serba kuasa. Buru ampèyan ghânèka seorang hamba yang benar-benar hamba. Bânnè pèra' tèdungnga malolo, ngakana malolo, ka WC-ya malolo, tèdung polè, ngakan ka WC, tèdung, ngakan ka WC, tèdung, ngakan ka WC, terros ghânèka. Bilâ ampèyan? Idza dzakara, bilâ enga' pasèra abdun, nè dâ' ka sèngko'. Idza dzakara, bilâ enga' pasèra abdun, nè dâ' ka sèngko'. Dhâddhi Allah nèka senantiasa akan selalu bersama kita dengan catatan. Nèka bâdâ catatan idza. Catatannya adalah idza. ketika kita juga mengingat otabâna ingat kepada Allah. Dhâddhi Allah nèka enga' dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ, manabi sampèyan nèka enga' dâ' ka Allah. Mangkana nèka buktèna, orèng nèka jhâ' ètemmona mon pas enga' dâ' ka Allah, Allah juga membersamai kita. Tèngghu orèng-orèng sè alèm, tèngghu orèng-orèng sè beriman, sè lakar keimanannya bisa diuji. Contona misalkan dâ' ka bhârâng haram. Ngakana bhârâng haram, manabi para ustad, manabi para kiyaè, napa polè para wali dan para anbiya, nèka berpikir 1000 kali. Nèka bhârâng-bhârâng syubhat. Bhârâng syubhat kan nèka ta' èpangghi halal haram, kan, ghi? Tapè mon lakar orèng ghellâ' nèka jhâu dâri Pangèran, artèna di hatinya sudah tidak ada keimanan, nèka jangankan sè syubhat, sè haram èabit. Sè haram korang. Berarti nèka neng nyatèna pon èjhâuwi sareng Allah. Bhâdhânna nèka pon èjhâuwi sareng Allah. Manabi orèng ghellâ' lakar ta' pernah enga', ta' pernah nyebbhut asmana Allah. Bhidhâ bân para ustad, bhidhâ bân para kiyaè, para wali, para nabi, dan lain sebagainya. Sè lakar è atèna nèka asambhung dâ' ka Allah. Kaangghuy ngalakonè bhârâng-bhârâng sè jhubâ', kaangghuy ngalakonè bhârâng-bhârâng sè èlarang sareng Allah, nèka ajhâuwi. Nèka ngastètè. Nèka acaca masalah atè, bhender. Dhâddhi, Allah ingat ketika empiyan enga'. Empiyan enga' misalkan ka sèttong orèng, otomatis orèng ghârowa enga' jhughân ka empiyan. Meminjam kata-kata Tuhan, gitu. Dhâddhi, Tuhan nèka akan membersamai seseorang jika seseorang itu mengingat Allah. Jhughân pada hambanya, pada sesama hambanya. Dhâddhi, mon kaulâ enga' dâ' ka empiyan, otomatis sampèyan pagghun enga' dâ' ka kaulâ. Dhâddhi, empiyan jhâ' ngarep enga', otabâna bhâkal èkaenga'è mon sèttong orèng, mon empiyan nèka ta' pernah enga', napa polè memperjuangkan dâ' ka orèng ghânèka. Nèka hadits qudsi. Hadits qudsi. Fa in dzakara, maka lamun enga' pasèra abdun. Nè dâ' ka sèngko', dhâbuna Allah, fi nafsihi, è dâlem abâ' dhibi'na, otabâna fi nafsihi, è dâlem kasandhiriyanna abdun. Bâktona kadhibi' enga', but-sebbhutan nyama asmana Allah, adzikir dâ' ka Allah, bârâmma, dzakartu, maka enga' sèngko', dhâbuna Allah, hu dâ' ka abdun, fi nafsi, nèngè dzat sèngko'. Fi nafsi, è dâlem dzat sèngko', dhâbuna Allah. Dhâddhi sampèyan sè enga' bhender. Anèka ghuna menguji keimanan bân kasongghuwanna kaulâ bân sampèyan. Jhâ' kadhâng orèng nèka adzikir otabâna istighosah, nangès ko sè ghunen, è bânnya'na orèng. Pèra' terro èlemma kadhâng. Bilâ nèng è bi'-kadhibi'na, abhâjâng ngasowat kosè. Samennit ranta bân attahiyat bân salamma. Bilâ nèng è bengkona orèng, otabâna è bânnya'na orèng, napa polè nèng è mattowana? Napa polè ghi' buru bhâbhâkalan? Napa polè ghi' buru nyabâ caca? Bo. Takbiratul ihram ma' kosè komo. Ta' dhuli dâpa'. Allah, Allah. Ta' dhuli, ten. Ta' dhuli. Bilâ abhâjâng kadhibi'ân, Allahu Akbar. Waladdallin, Allahu Akbar. Assalamualaikum, marè. Nah, è kanto nèka, nèng è hadits qudsi, mon ampèyan enga' dâ' ka Allah dalam kesendiriannya, lakar mantep ongghu, nangès bhender. Mon ampèyan nangèsa, mamellassa abâ'na, enga' ka mellassa abâ'na, otabâna karana rajâ dhusa, nangès nèng è tengnga malem. Acurhat dâ' ka Allah, "Ya Allah, abdhina rajâ dhusa. Tapè abdhina yakin, ya Allah, kalabân sifat Rahman Rahimnya ajunan, bân sampè' ajunan. Abdhina yakin, ya Allah, Ajunan pagghun ngapora dâ' ka dhusa-dhusana abdhina, ya Allah." Sambi nangès, ro. Bânnè pas acurhat. Nah, polè ka story. Nèka nya'-bânnya'na orèng a-story bilâ pon putus asa. Putus nèka pegghâ', asa harapan. Artèna tadâ' harapan polè, Pak. Mon ghi' bâkto senneng, mon ghi' bâkto senneng, ollè nè'mat sè bânnya', bhâdhân sehat, bânnya' orèng senneng ka abâ', bânnya' orèng sè ngakanca dâ' ka abâ', ènggi kan? Nèka loppa ka Pangèran, seakan-akan, "Sapa engko' lu, Kè'? Engko' mon tadâ' engko', arapa mon tadâ' sampèyan?" Tapè, bilâ pon tadâ' orèng endâ', mèskèn, ujian serba datang silih berganti, buru, "Tuhan, hanya kepada-Mu hamba memohon." Ngoca' sè malaèkat, "Molaè bilâ endâ' emma bâ'na, Cong?" Neng-enneng bâktona senneng, ngoca', "Dunia hanya milik kita berdua." Ècapo' tadâ' napa-napa, "Tuhan, hamba tak berdaya." Wa in dzakara, bilâ noto', bilâ enga' pasèra abdun, ennè dâ' ka kaulâ, fi mala'in, è dâlem perkumpulan. Misalkan sampèyan è compo'na ngèrèng istighosah, otabâna kompolan majlis taklim, istighosah, sholawatan, tahlilan, yasinan. Bârâmma dzakartu, maka enga' sèngko' dhâbuna Allah, hu dâ' ka abdun, fi mala'in, neng è kompolan, yakni kompolan para malaikat, khairin, sè lebbi bhâghus, minhu, dâri mala'un. Minhu, dâri mala'un. Artèna, mon orèng ghellâ' lakar bhender-bhender enga' ongghu, bânnè polana alemman, enga' khusyuk, nyèttong ongghu dâ' ka Allah, neng è dâlem perkumpulan, maka Allah juga akan mengingat seorang hamba tersebut dalam kumpulan orang-orang mulia. Dalam hal ini malaikat. Èkakan, napa, èkadhâbu sareng Allah dâ' ka para malaikat, "Wa', tang hamba, enga' ka engko'. Wa', tang hamba, adzikir dâ' ka sèngko', nyo'on dâ' ka sèngko', nyo'on sapora dâ' ka sèngko'." Saksikan para malaikat, engko' akan nyambhâdhâni, sèngko' akan mengabulkan apa yang menjadi permohonan dari hamba-hambana sèngko'. Nah, nèka. Dhâddhi, ampèyan jika ingin membuat Allah bangga, ingatlah selalu kepada Allah. Berharaplah selalu kepada Allah. Jhâ' ngarep ka manossa. Karena berharap kepada manusia, endingnya akan kecewa. Tetapi kalau berharap kepada Allah, berakhir dengan bahagia. Wa rawa, bân ariwayat, Al-Bukhariyu, pasèra Imam Bukhari. An Abi Musa, hadis katotor dâri Abi Musa. Anin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, dâri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala, adhâbu pasèra Kanjeng Nabi, "Matsalul ladzi yadzkuru rabbahu wal ladzi la yadzkuruhu matsalul hayyi wal mayyiti." Bâbâjâ nèka. Matsalul ladzi, dhinèng saompamana abdun, dhinèng saompamana orèng. Yadzkuru, sè enga' pasèra alladzi, orèng. Yadzkuru, sè enga' pasèra alladzi, rabbahu, dâ' ka Pangèranna alladzi. Walladzi, bân polè orèng. Bânnè walladzi. Walladzi, bân polè orèng, la yadzkuru, Sè ta' enga' pasèra orèng, hu dâ' ka Rabbun, hu dâ' ka Pangèran. Perumpamaan seorang hamba yang senantiasa ingat kepada Allah dengan seorang hamba yang tidak pernah mengingat kepada Allah, bârâmma? Matsalul hayyi, panèka saompamana orèng sè odi', wal maiti, bân polè orèng sè matè. Dhâddhi nga' nèka pangghâmpangnga. Kaulâ bân sampèyan, perumpamaanna kaulâ bân sampèyan bhindhârâ, dengan mereka, seorang hamba yang lain, ètemmona kaulâ bân sampèyan nèka perumpamaanna, nèka diibaratkan padâna orèng odi' bân matè. Dhâddhi, mon orèng enga', selalu ingat dâ' ka Allah, nèka perumpamaanna padâna orèng odi'. Selalu menyebut nama Allah, selalu mengingat Allah. Kèng kaulâ bân sampèyan nèka mon ta' pernah ingat otabâna ta' nyebbhut dâ' ka Allah, nèka perumpamaanna kaulâ bân sampèyan padâna mayyit. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan mon pon ta' pernah enga' dâ' ka Allah, padâna mayyit ajhâlân. Onèng ka mayyit ajhâlân? Èngghi mayyit. Tapè mon enga' dâ' ka Allah, enten, padâna orèng odi'. Padâna nga' nèka, na, neng è ta'lim ka'dissa'. Neng è ta'lim insyaallah dijelaskan nga' nèka. Al-jahiluna famauta qabla mautihim, wal alimuna wa in matu fa ahya'u. Orang yang bodoh, orang yang bodoh, mereka seakan-akan sudah mati sebelum kematian mereka. Dhâddhi, mon orèng budhu, orèng budhu nèka bânnè pas ta' onèng napa enten. Orèng budhu nèka langsung pon ta' andi' usaha napa-napa, pon. Putus asa, pon. Mon kaulâ bân sampèyan kan, walaupun ghi' nilai 5, enten bânnè karo bânnè budhu, ten. Mon ghi' andi' keinginan, ghi' andi' semangat karo bânnè orèng budhu. Orèng sè budhu bân budhu nèka sè la ta' onèng napa-napa, ta' kenjeng ajhârâ, èpaènga' ajhârâ nèka ngoso'. Ghânèka budhu wal budhu. Mon ghi' ngako jhâ' abâ'na nèka budhu, pas punya keinginan untuk ajhâr, bân bisa èpaènga' mon kancana sè laèn, nèka enten ghi' ta' maso' dalam kategori budhu. Berarti ghi' aproses. Kita ghi' mau berproses. Kita masih mau berjuang. Tadâ', bhindhârâ, tadâ' orèng budhu. Nèka dhâbuna pengasuh. Dhâbuna kèyaè. Tadâ', Na', adâ' orèng budhu, Na'. Kèng mon males bânnya'. Berarti kaulâ bân sampèyan nèka bânnè budhu, ten. Manabi ta' onèng maos kètab, otabâna ta' onèng ngajhi, ta' onèng ka macem-macemma i'rab, otabâna ta' onèng nolès Latèn pèghon, nèka bânnè budhu, ten, ghi. Mon ghi' kita mau belajar. Sè bâdâ males. Coba sampèyan mon terro onènga nolès Arab bhâghus, sè bhâghus. Coba ngala' kètab, salèn. Bân arè ngala' sakaca. Bujâna. Molaè pènter ko sampèyan. Tahadus bi ni'mah bhindhârâ. Kaulâ bânnè orèng pènter, ten. Kèng mon nolèsa sorat Yasin, dâri Yasin sampè' ka budi, ka budi kora, tengnga sampè' ka budi, sampè' wa ilaihi turja'un. Torè jhâng teppa'an tolèsanna. Bânnè kaulâ nèka sombong otabâna pènter, enten. Tapè pon biyasa ngabâssaghi tolèsan ghânèka. Empèyan jhughân nga' ghânèka. Nolès Fatihah misalkan. Panteng, mangkana kaulâ ngoca' ka Mat Ali. Kan Mat Ali nèka kan akhir masa-masa khirrijin, para ambuwâ. Èngghi dhâlem mon lastarè ollè ambu, mon ghi' ta' lastarè, 6 bulân, 6 bulân. Apalagi samana ghânèka ghâllu. Dhâddhi mon ngapallaghi kabbhi nèka bhindhârâ, nèka bhindhârâ. Mon ngapallaghi, paènga' ghi ka tolèsanna ghi. Misalkan, "Al-kalamu huwa al-lafdzul murakkabul mufidu bil wad'i." Onèng ka tolèsanna, pagghun kaènga'è tolèsanna. Jhâ' pèra' ngapallaghi malolo. Dhâggi' bilâ ngajhâr molaè ta' sala'an. Bilâ ngajhâr al-kalamu, marèna lam tadâ' alibbhâ. Bânnè al-kalamu al-ilmu ghânèka. Dhâddhi, mon dhâddhiyâ ustad ngampèyan ghânèka. Nèka ngapallaghi moso tolèsanna paonèng, ghi. Torè napa, mon nyoba mè' ka kaulâ, mè' ta' parcajâ, nèng Yasin misalkan. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala ila akhirihi, torè jhâ' teppa'an tolèsanna. Bân tarowan polè. Molaè bâdâ ongkossa kèpak sè nolès. Mon lakar, ngettès sampèyan. Napa kaulâ pènter? Enten. Ghânèka dhâri biyasana kaulâ bilâ maca Yasin korang ngabâs bi' ka tolèsanna. Saèngghâna dhâggi' enga' bilâ èsoro nolès. Begitu juga empèyan dhâggi' nèng è kètab, nèng è kètab. Empèyan ngartè'è. Ghâmpang. Mangkèn sobung bindhârâ bhâghus tolèsanna, pon. Anapa? Lesso palèng, pon. Males. Lambâ' nèka nolès ka buku kan mon è sakola'an. Mangkèn ngangghuy LKS. Sè la kadhâng kaulâ bilâ ngajhâr kassa. Kemma bukuna, yo? Cècèr, ghi. Sè la ta' nyambi buku, ta' nyambi buku LKS karo. Buku tolèssa kadhâng ta' nyambi, ten, ghi. Ghânèka pèndhânan. Ètanya'aghi dina bâ'na ngènjhâm ka kancana, tolès jârèya soalla. Ta' nyambi pulpen, ghi. Iyâ, mayu, cong, mon ta' nyambi pulpen. Afdaludz dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Ayo tahlil, yo, abhâreng. Pas ngoca', ghi, yas, aghi, bo. Ampèyan jhâ' maju nyamana yas, a. Yas a nèka dhâddhi rujukan nèng Kabupaten Sumenep. SMP-na akreditasi A. Nèng SMA-na B. Nèka bânnè sakola kalèng-kalèng, ngènter. Ta' onèng hasil karyanya seperti apa. Napa dhâggi' ghun bisa aghâbây sampanna Nabi Nuh? Otabâna dhâggi' napa ghun bisa aghâbây nèngè, kan bâdâ kan, tata boga kan? Napa ghun bisa aghâbây martabak? Ta' onèng. Dhâddhi, torè. Kaulâ bân ampèyan nèka sudah jelas, ibaratnya kaulâ bân ampèyan nèka, ampèyan mèlè diumpamakan seperti orang hidup, layaknya sebagaimana orang hidup, napa ampèyan nèka padâ orèng matè? Mon ampèyan terro èkoca' orèng odi', adzikir, paènga' dâ' ka Allah. Walaupun ampèyan odi', nyabâna bu-kelbu'ân, tapè ta' pernah nyebbhut asmana Allah, ta' pernah enga' dâ' ka Allah, parumpama'an ampèyan nèka padâna orèng matè. Ad-darsu, tènèng pangajhârân. As-sani, sè nomer duwâ'. Was-salasuna, bân polè 30. Berarti 32. Fi azkarin, panèka è dâlem pan-bârâmpan zikir. Wa ad'iyatin, bân pan-bârâmpan du'a. Nabawiyatin, sè bhângsa Nabi. Yakni du'a sè lakar kawarid dâri Kanjeng Nabi, sè kalampa dâri Kanjeng Nabi. Tuqalu, sè èkoca'aghi, tuqalu, sè èdu'aaghi otabâna èkoca'aghi ponapa du'a otabâna dzikir, è dimma? Fis shabah, è dâlem bâkto sobbhu, ghu-lagghu. Wal masa'i, bân è dâlem bâkto sore. Qala, adhâbu Allahu Ta'ala, pasèra Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu," he enga'-enga' orèng bânnya'. Alladzina, orèng bânnya'. Amanu, sè padâ iman, alladzina. Napa? Udzkuru, enga'a sampèyan kabbhi, amanu, Allah, dâ' ka Allah. Otabâna adzikira sampèyan kabbhi, Allah, dâ' ka Allah, dzikron, kalabân dzikir, katsiron, sè bânnya'. Wasabbihu, bân maosa tasbih sampèyan kabbhi. Wasabbihu, bân maosa tasbih sampèyan kabbhi, hu, dâ' ka Allah, bukratan, nèng è bâkto ghu-lagghu, wa asilan, bân è bâkto sore. Lastarè bilân ghânèka, Pak. Wa qala, bân adhâbu Ta'ala, pasèra Allah Ta'ala, "Wadzkur," bân enga'a sampèyan, "Rabbaka," dâ' Pangèranna sampèyan, "fi nafsika," è dâlem atèna sampèyan. Dhâddhi mon maèng enga' dâ' ka Allah, cokop enga' neng è atèna. Otabâna mon adzikir dâ' ka Allah, adzikir neng è atèna. Enga' adzikir dâ' ka Allah è dâlem atèna sampèyan, tadarru'an, kalabân andhâp asor. Tadarru'an kalabân andhâp asor. Sopan. Tadarru'. Wa khifatan bân samar, lèrè. Dhâddhi ta' parlo ngerra'-ngerra' ten bhindhârâ. Adu'a dâ' ka Allah ta' parlo ngerra'-ngerra' ten. Tetapi ampèyan cukup merendah diri, abâ' nèka seorang hamba yang serba lemah, serba bhuto dâ' ka Allah, pas adu'a nèka adu'a kalabân khusyuk. Ta' osa kosè ngerra'-ngerra'. Kosè ngerra'-ngerra' men, "Amin ya Allah, amin ya Allah." Allah nèka Sami'un, Zat sè maha mèreng. Basirun, tor maha ngolatè. Ghun kosè ngerra'-ngerra'. Tekka ampèyan neng è lèsanna kosè ngelbek, misalkan, kosè bânnya' cobâna, naudzubillah. Tapè neng è atèna ta' nyambung ka Allah, parcoma bhindhârâ. Karna atè nèka, ana colo' nèka ghun coma abhânto kaangghuy masekken napa sè bâdâ neng è atè. Mangkana napa sè bâdâ neng è atè nèka harus diungkapkan melalui lisan. Ta' èungkappaghi, Allah pon ngaonèngè, cokop pon. Bhidhâ kan padâ manossana. Mon padâ manossana, jhâ' sempen napa sè bâdâ neng è atèna ampèyan. Sampèyaghi napa sè bâdâ neng è atèna ampèyan maollè onèng. Jhâ' ampèyan nèka andi' kabhutowan, jhâ' ampèyan nèka andi' kaparlowan. Dhâddhi mon pèra' ampèyan cokop neng è atè, ka padâ manossana, ampèyan entar ka bârung, otabâna entar ka Pak Joko. Ampèyan lapar, ampèyan mellè nasè', gheprek. Asowara neng è atèna ampèyan. "Pak Joko," ca'na neng è atèna ampèyan. "Mellè nasè' du'an, Pak Joko. Moso mi ayam bakso tello'an. Papeddhis, Pak Joko." Otabâna kadhâjâ'ân sakonè', Joshua, Bang. Otabâna, napa polè katèmoran? Batagor, misalkan. Iyâ, ta' bisa, nyo. Mon padâ manossana rèya kodhu sampèyaghi, curahkan, ungkapkan rasa sè bâdâ neng è atèna bâ'na. Maollè ngartè, maollè onèng. Bhidhâ bân Pangèran. Karna Pangèran nèka pagghun onèng dâ' ka èssèna atèna hambana. Dhâddhi cokop atè padâ atè. Kèng mon padâ manossana jhâ' cem-macem. Kecuali lakar waliullah, para nabi. Karettek lambâ' nèka sobung HP bhindhârâ. Lambâ' nèka sobung HP, ten, tapè kèyaè-kèyaè para wali kèra onèng jhâ' sakejjhâ' ghi' bâdâ tamoy. Èngghi kan bâdâ carètana Kè Kholil Bengkalang kan èngghi. Sakejjhâ' ghi' bâdâ tamoy. Arapa rantalo. Mengnga' kabbhi santrèna sapa? Mengnga'. Kèyaè lambâ'. Para wali nèka bilâ bâdâ musyawarah, akompol, akompol, tekka' bâdâ jhâuna, jhâuna dâggi' temmo akompol, temmo. Temmo bâdâ, bâdâ, bâdâ. Langsung akompol, kora. Kora ta' ngangghuy HP, ta. Kora, napa? Ittisol, kora. Ittisol birru. Asambhung atèna. Mon ustad-ustad mangkèn, kaulâ misalkan è kantor, bhindhârâ, sapowa è kantor, bâdâ napa, Kè? Bâdâ tamoy engko'. Arowa kaulâ bânnè wali, ten. Kora buru marè ngechat ka kaulâ. Buru marè a-WA, jhâ' lakar entara ka kantor. Bânnè saktè kaulâ, ten, kora. Nah, mon orèng lambâ' saktè napa? Apa? Amaènna amaèn atè. Nyambhungnga ka Allah lèbât atè. Mangkèn colo', mangkèn nangès sè bânnya'na orèng. Atèna sal-sal kèya. Istighosah kosè ngelbâk. Aèng mataè kapandi kosè. Tapè bilâ marè istighosah, ngeddhu embi'. Marè istighosah, ngeddhu ajâm. È dimma du'ana èkatarèma'a? Irhamu ma fil ardi. Nèserra, bellâsa bâ'na dâ' ka hamba otabâna èssè makhluk sè bâdâ neng è bhumè. Yarhamkumullah. Maka bhâkal Allah, maka bhâkal napa? Yarhamkum ma fis sama, man fis sama. Allah sè bhâkal nèser kèya dâ' ka bâ'na. Mon bâ'na nèser dâ' ka makhluk sè bâdâ neng è bhumè, maka Allah bân para malaèkat nèser kèya dâ' ka bâ'na. Nga' nèka maksodda. Ampèyan adu'a kosè pèttengngen abâsanna kosè, ropana orèng kasosobhân, bilâ istighosah bânnya'na orèng, tapè bilâ marè ghânèka maburu pèssè. Bilâ marè ghânèka korupsi. Bilâ marè ghânèka ngaddu ajâm. Marè ghânèka ngaddu embi'. Bârâmma, dimma du'a sè katarèma'a? Jhâ' arep du'ana ampèyan katarèma mon ghi' lebur nyèksa sabângsana. Napa polè nyakè' atèna padâ manossana? Ghi? Sènga' lo. Nèka tatakramana kaulâ bân ampèyan è dâlem adu'a dâ' ka Allah. Dhâddhi adu'a dâ' ka Allah sè partama, "Wadzkur rabbaka fi nafsika tadarruan." Neng è atèna kaulâ bân ampèyan nèka pahoso'. Kaulâ bân ampèyan nèka bhuto dâ' ka Allah. "Wa khifatan," bân polè samar. Ta' osa kosè ghârâ-ghârâ, ten. Orèng adu'a sè bâ'na sè atokara. "Ya Allah, ya Allah," ta' osa, ten. "Ya Allah, abdhina kabulâna ajunan sè lemma, ya Allah. Abdhina bhuto dâ' ka pangampunan ajunan, ya Allah. Abdhina bhuto dâ' ka pasèra, misalkan. Ya Allah." Bânnè, "Ya Allah, kadhi ponapa, ya Allah?" Wah. Èrèken pamanna. "Wa dunal jahri," bân tadâ'na ranyèng. Ta' osa, ten, ta' osa kosè nyèng-maranyèng. Terpenting kaulâ bân ampèyan è dâlem adu'a dâ' ka Allah nèka pahusu'. Pahusu'. Minal qauli, dâri dhâbu. Bil wudu'i, neng è bâkto ghu-lagghu. Wal asali, bân bâkto sorè. Wala takun, bân jhâ' bâdâ bâ'na. Wala takun, bân jhâ' bâdâ sampèyan, minal ghafilina, panèka tamaso' dâri orèng-orèng sè padâ loppa kabbhi. Wala takun, bân jhâ' bâdâ sampèyan, minal ghafilina, panèka tamaso' dâri orèng-orèng sè loppa kabbhi. Wa qala ta'ala, "Wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i syamsi," wallahu ta'ala a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim.